Iyâ, dâ' iyâ bhâi la. Ajâgâ, ano, tako' bâdâ dâun, iyâ, dân pondhuk, pèlè. Jârèya bhâi la, ta' osa ngajhi, jâ'. Èngghi, iyâ la. Masalah. Keluar. Mon bâdâ dâun, pèlè, yâ. Èngghi. Abit-abit ollè sakèra bârâmpa mènggu sè nèka, nya. Syekhona nèka, apa nama, ngimamna. Pas ngataoè bâdâ santrè, bâdâ è bâbâna kan pao. Nèka, nèka. Yâ, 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 dâ', dâ', dâ'. Sapa? Santrè anyar. Dâri Banyuwangi. Adhu. Aro berarti ro ajâgâ dâun ongghu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang saya muliakan jajaran Majelis Pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Qulub, Yang Mulia Hadratal Mukarram Kiai Haji Syafi'uddin Abdul Wahid, Yang Mulia Kiai Haji Mukri Fadali, Yang Mulia Nyai Hajjah Mas'udah Abdul Hamid, beserta segenap keluarga besar. Sè bâdhân kaulâ hormati tor molja'aghi pengurus Yayasan Miftahul Qulub, kepala-kepala sekolah dan kepala-kepala madrasah di wilayah lingkungan Pondok Pesantren Miftahul Qulub, dewan guru dari semua tingkatan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Miftahul Qulub, yang saya banggakan dan cinta sayangi para santriwan dan santriwati Pondok Pesantren Miftahul Qulub, sè samoghâ'â sareng Allah èlmona dhâddhi èlmo manfaat bân barokah. Alhamdulillah, di hari pertama bulan Rabiul Akhir, Rabius Tsani, saja'èpon orèng Madhurâ bulân Rasol. Bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dipertemukan dalam suasana cerah, dari cerrana sampè' panas. Alhamdulillah, èyèdhini bân Allah tanpa harus mengundang tokang sarang. Niyaddhâ arè mangkèn terro mabâdâ'â molodhân can rèng Madhurâ, dzikra maulidir rasul can bhâsa Arabhâ. Malar moghâ acara è pagi arè samangkèn dhâddhi acara sè èridhoi sareng Allah. Dhâddhiyâ acara yang memang betul-betul banyak manfaat dan banyak barokah. Apa yang harus kita dapat hari ini semoga bisa diamalkan. Kèra-kèra ponapa? Ghulâ bâdâ empa' sè matorraghiyâ pagi arè mangkèn, dâ' ka sadhâjâ santrè lakè', santrè binè', malar moghâ bisa ngamallaghin. Karna mangkèn molodhân panèka jân mara'. Molodhân nèka mangkèn jân bânnya', bahkan berkadhâ semakin variatif. È Sampang nèka bâdâ rèng mabâdâ molod berkadhâ ngangghuy galon. Lambâ' towan romana kèng marèpot ka tamoyya. Bâdâ è Karangpenang sè ngangghuy berkat bherrâs sasak kèbâng. Pokokna cem-macem. Kèng capè ghulâ moatora. Orèng mabâdâ acara asadhâka bhâghus, èyatorè luar biasa. Coma, mènabi lastarè acara tidak ada perubahan sikap, man-èman ka biayana. Enga' mangkèn panèka biaya ngabi' abârâmpa, walaupun santrè iyâ la narèma. Makè ta' èberri' napa. Yâ, coma dhân ghulâ bân panjhennengngan kan man-èman. Kè Syafi'uddin karè rabu, kaulâ alhamdulillah hadir. Panjhennengngan jhughân kompak-sampak. Ghâjâ' santrè nga' panèka, warna-warni. Dâr maso'a sowarghâ kabbhi. Ghu'-lagghu' nèng masyarakat, èlmona dâr manfaat barokah. Menjadi pelita-pelita di semua zaman. Ikut perkembangan zaman, tapi bukan justru dipengaruhi oleh zaman, tapi bahkan bisa mempengaruhi kepada zaman. Malar moghâ dâr sapanèka. Kaulâ mangkèn bâdâ empa' mator. Ayo, kalau mau dicatat, silahkan. Mon ta' ècatat, ampon, neng-neng. Marèna, dhân kaulâ bhâkal mator malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ èlmo sè bisa èamallaghi. Dulu, nah, mon la bhânta dulu nè padâ ta' kajâpo'an, pon. Dulu, ada seorang ulama bernama Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Menyimpulkan dari akhlak ka Ghustè Kanjeng Nabi yang patut kita tiru, yang patut kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari itu apa? Beliau adhâbu, "Arba'un tarfa'ul abda ila a'la, ila a'ali darajat. Wa in qalla amaluhu wa ilmuhu." Bâdâ empa' akhlak, bâdâ empa' kalakowan sè bisa ngangka' dâ' kabulâna Allah kepada derajat yang sangat tinggi. Toh, walaupun amalnya sedikit, ilmunya juga sedikit. Adhi'-adhi', orèng andi' èlmo nèka bisa kalabân duwâ' cara. Bâdâ nyamana bid dirasah, bâdâ nyamana bil wirasah. Apa? Bid dirasah, yang kedua adalah bil wirasah. Bagus. Palèng-lèng, Tad. Èngghi, jhâ' adhebbhâghin. Padâ bân nompa' parao bulân. Pon. Yang bid dirasah, saya ulang, yang bid dirasah ini dengan cara biasa, konvensional, belajar, ètoro' dâri kètab sè palèng kènè' sampè' sè palèng rajâ, pelajaran sè palèng mandhâk sampè' sè palèng tèngghi. Itu namanya bid dirasah. Enga' panjhennengngan nè, mangkèn nè, MTs, MA, atau sederajat SMK Miftahul Qulub. Nèka tantona mulai dâri bâbâ, mulai dâri MI, MTs, Sanawiyah, Aliyah. Itu namanya mengantarkan ca-kanca trèd-morèd, trè-santrè èpadhâddhiyâ orèng molja, tapi secara bertahap. Itu namanya tarbiyah. Tarbiyah itu adalah tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an. Menyampaikan sesuatu kepada ambang kesempurnaan, syai'an fa syai'an, setahap demi setahap, step by step. Paham? Nèka nyamana bid dirasah. Nabi dulu punya sahabat namanya Abu Hurairah. Ka'dinto penghafal hadis, periwayat hadis, termasuk yang terbanyak. Sampèyan mon mangghi hadis-hadis bânnya', "An Abi Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah." Anapa? Jhârâng palèman nongghuwi Kanjeng Nabi è masjid. Mon mangkèn nèka nongghuwi kèyaèna kan kèng ngamponga roko'an. Otabâ mè' bâdâ berkat lebbi rowa. Nèka bhunten, ngajhi ka Kanjeng Nabi ta' ambu. Sampè' periwayat hadis bânnya'. Saèngan bân periwayat-periwayat hadis termasuk Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Mon Sayyidatina Aisyah jhâ' rèng jhât lèka polong nè. Bânnya' atanya Aisyah. Karna rajhi sè palèng ngodâ Sayyidatina Aisyah. Iyâ jhâ' rèng ngodâ, bâk manjang. Kan mon akabin cè' ngodâna manjang. Ayo, bhânta. Jadi karena banyak bertanya, banyak tahu. Sehingga Kanjeng Nabi adhâbu, "Khudhu nisfa dinikum min hadhil Humairah." Kalian tanyakan separuh agama kalian kepada Aisyah ini. Mangkana ca'èpon Syekh Muhammad, pottrana Syekh Ismail Az-Zain Mekah, bilâ bâdâ duwâ' hadis, sèttong riwayat hadis Abu Hurairah, sèttong riwayat hadis dâri Aisyah, padâ sohèna. Saya ulang, padâ sohèna. Ghâdhuwânna Abu Hurairah sohè, ghâdhuwânna Aisyah sohè, ghânèka mon èkala' tergantung sababul wurud. Hadis itu datang ke mana? Kalau urusan kemasyarakatan, pondhut nèng Abu Hurairah. Tapè mon urusan kekeluargaan, pondhut nèng Kanjeng, nèng Sayyidatina Aisyah. Sanèka carètana. Kan begini, boleh balik lagi? Contoh. Abu Hurairah adhâbu meriwayatkan hadis, sè bânnya' maso' naraka rèng binè'. Nang jhâ' papeggel. Nang tennang. Sè bânnya' maso' naraka orèng binè'. Nèka dâri Abu Hurairah. Tapè Sayyidatina Aisyah adhâbu meriwayatkan hadis yang sama. Bân-sabbhân orèng lakè' ghu'-lagghu' maso' sowarghâ didampingi empat perempuan dunia. Akopa'. Mon didampingi empa', wah, akopa'. Oh. Teppa' ka bur-lebur nang ara. Iyâ, makè ghulâ lebur kèya. Iyâ kan rèng lakè'. Masa' pas lakè' lebur ka rèng lakè'? Ta' kèng ta' bèrès. Rèng binè' lebur ka rèng binè'. Apa? LGBT nyamana jârèya. Pon, èdingngaghi. Nah, dari dua hadis ini bagaimana? Mon rèng binè' bânnya' maso' naraka, ca'èpon hadis sè sèttongnga, ternyata rèng binè' bânnya' sè maso' sowarghâ. Buktèna napa? Rèng lakè' sèttong didampingi empat perempuan. Si. Padâ akopa' rèya, padâ akopa'. Berarti kalau disimpulkan, rèng binè' rèya bânnya' sè maso' naraka, bânnya' sè maso'. Artinya apa? Karena memang populasi orèng binè' jumlana panèka bânnya'an bân orèng arèya. Ngabi' tello terop. Binè'na saterop, lakè'an saterop saparapat. Jârèya ghi' campor bânnè pas korsè possa' kabbhi, jhâ' rèng èjurukongè rowa. Sambi ngoncor ka korsèna rowa. Aro bânnè kèng èssè kabbhi, mon binè'an, oh, kajâ' osa. Arèya mon pas èdemo, lobâr. Bhender? Samè dhâbuna Kanjeng Nabi, embi' rèya sè tako' ka macan mon kadhibi'â. Ini menerangkan salat berjamaah, kan? Embi' rèya sè tako' ka macan mon kadhibi'ân. Kèng mon macanna kadhibi', embi'na bânnya', buru kèya makè macan. Binè'an nèka lemmes jhât orèngnga. Kèng mon la bânnya' kadhâriyâ. Alpo' makè kè' lakè'an. Pon, kita lanjut sekarang. Op, op, neng, neng. Santrè, diam. Tenang, tenang, tenang. Bâlândhâ ghi' jhâu. Pon, kaulâ mator mangkèn. Iki Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon. Ada empat akhlak Nabi yang akan mengantarkan manusia kepada derajat tertinggi walaupun ilmunya sedikit dan amalnya sedikit. Ghulâ ghi' bhuru nerrangngaghi dirasah. Bâdâ wirasah. Bârâmma wirasah nèka? Hadis sè èriwayattaghi Abu Bakar sakonè'. Nyarè, yâ. Jhârâng sè tatemmowa. È dimma jhâ' tadâ'? È bâdâna, kèng jhârâng tatemmo. An Abi Bakrin Siddiq, jhârâng. Mala sè bâk bânnya' an Umar bin Khattab. Bâk bânnya' monèka. Tapè para rabu, makè hadis yang diriwayatkan oleh Abu Bakar As-Siddiq ka'ènto sakonè', lambâ' la bâdâ penjelasan. Apa yang menjadi ilmu yang diberikan kepadaku dalam hatiku, sè èsèlèn langsung bân Allah, arèya bi' engko' la marè èsèlèn langsung ka atèna Abu Bakar. Kan makè santrè kan bâdâ. Pènter, alèm, nèng è pondhuk. Dâpa' ka romana, ta' andi' santrè makè sè towa ghellâ'. Aro dirasah nyama. Bâdâ santrè nèka, budhu, manjheng malolo. Kèng tapè santrè panèka tunduk ka aturan pasantrèn. La ta' toman malanggar, ta' toman cangkolang ka ghuruna, ta' toman bângal ka ghuruna. Molè andi' santrè jhu'i bânnya'an. Pas sè alèm pas ngoca', "Ollè dimma èlmona?" Nah, nèka po-ampo bâdâ èlmo syar'it. Mon lambâ' kan Bluetooth abit ghi. Ghi' usa dipasangkan apa. Mon syar'it lobâr, Pak, program dâri HP sèttongnga ngallè, Pak, ka sèttong. Bâdâ dâ' iyâ nèka. Bâdâ dhi ka santrè nèka jhât bân kèyaè è syar'it. Bâdâ. Kaulâ carèta'a, nèka èlmo syar'it. Ngèdingngaghi. Lambâ'. Syaikhona Kholil nèka andi' santrè ghi' cè' kènè'en. Ini riwayat cerita dari sèttong Habib nèng è Banyuwangi. Pon, Habib Hasyim nyamana, bin Kamal As-Segaf, santrèna Habib Umar, Yaman. Polana ghi' kènè' ghâllu, ta' tarèma bân Syaikhona. La, la, la. Kan mon Madhurâ, mon Madhurâ Bhângkalan, hèdâ. La, hèdâ jhâ' mondhuk. Kènè' ghâllu. Bhunten, pas nangès, "Bhunten, abdhina mondhuk, Kè." Adhu, la, la, la. Lo' tèghâ ko', lo' tèghâ. Iyâ kan Bhângkalan rèya. Ko' ta' tèghâ jhâ', ta' tèghâ, molè, molè, molè. Sè santrè pas ngoca', "Bhunten, pagghun mondhuk abdhina." Iyâ dâ' iyâ bhâi la. Ajâgâ, ano, tako' bâdâ dâun, iyâ dân pondhuk, pèlè. Jârèya bhâi la, ta' osa ngajhi jhâ'. Èngghi. Iyâ la. Masalah. Kalowar. Mon bâdâ dâun, pèlè, yâ. Èngghi. Lèbât bi' abit ollè sakèra'an bârâmpa mènggu sè nèka, nya. Syaikhona nèka, apa nama, ngimamna. Pas ngataowa, bâdâ santrè, bâdâ è bâbâna kan pao. Tèkanè kabbhi. Ya, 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 dâna, dâna. Sapa? Santrè anyar. Dâri dimma? Dâri Banyuwangi. Adhu. Aro berarti ro ajâgâ dâun ongghu, ro. Dhâddhi bânnè dâun sè bâdâ, dâun sè ghi' tadâ' èjâgâ tako' dâteng. Si. Arè mon santrè lambâ'. Mon satèya èpatadâ' bân opaon, napa kan? Bânnè ghun dâun, terro ka paonna tadâ', Pak. Pon, akhèr carèta èdhikanè sareng Syaikhona. Ya, dâna. Mara, bi' engko' èdhâ èajhârna tello' kalimat tasrèpan. Èngghi. Apa? Fa'ala, bekerja, telah bekerja. Ayo, Cak. Yaf'ulu, akan atau sedang bekerja. Uf'ul, kerjakanlah. Baca. Baca. Nomor dua, nasara, telah menolong. Yansuru, akan atau sedang menolong. Unsur, tolonglah. Pas terakhir nih. Raja'a, telah kembali atau telah pulang. Yarji'u, akan atau sedang kembali atau pulang. Irji'. Nèka èpasanta' sareng Syaikhona. Irji'. Pak, adhâbu sè santrè. Irji'. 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 Wah, pagghun, Pak. Irji'. Arè akhèr, Pak, molè. Gara-gara tello' èlmo, irji', molè. Molè. Dâpa' ka Banyuwangi sè ollèna ghun ollèna fa'ala. Nasara. Raja'a. Dhâddhi kèyaè rajâ. Pesantrennya besar, termasuk salah satu muassis Nahdlatul Ulama neng Banyuwangi. Nèka, gara-gara fa'ala, nasara, raja'a. Nèka nyamana share it. Paham? Mangkana sampèyan mangkèn nèka è pondhuk pesantren nèka mènta sè dirasah, jhughân mènta sè wirasah. Malar moghâ dhâr ollèya kabbhi. Amin. Kèng jhâ' amin malolo pabhâjheng. Wah, nakal dhâggi'ân. Ampon. Pon, dilanjut. Ada berapa? Ada empat yang akan mengangkat derajat manusia. Satu, apa itu? Èngghi ka'dinto, dân ghulâ bân panjhennengngan kodhu andi' sifat al-hilmu, sabar. Arè berrâ', rè. Berrâ'. Dua, wat-tawadhu'u. Apa? Tawadhu'. Can bhâsa Inggris, low profile. Andhâp asor, ta' sombong. Sè nomer tello', was-sakha'u. Apa? Dermawan. Lambâ', ta' cerrit. Empat, yaitu wa husnul khuluqi, bagus akhlak. Empa' nèka kor andi' sampèyan, sampèyan pakellar ana'na pasèra, bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bân Allah. Orèng nèka mon la kadhung èangka' dârâjhâddhâ ta' mèlè jhâ' ana'na sapa. Mangkana ghulâ sampè' mangkèn ta' setuju. Mon bâdâ dhâbu sanèka, Guru, "Mon ana'na kabher, toron kabher. Mon ana'na bârâso, toron bârâso. Cangkolang, jhâ' pas kèyaè èangghep olar." Maksoddhâ bârâmma? Ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kèr-mèkkèr ana'na pasèra. La pabânnya' ajhâr, palebur ajhâr, kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Amin. Bânnya' nèka pon contona. Èngghi? Pola mè' bâdâ sè dhâddhi presiden dâri Polagan, sih. Alumni Pondok Pesantren Miftahul Qulub Polagan. Yah, pangoca', "Ndak mungkin." Jhâ' ngoca' ndak mungkin. Allah mon kadhung aberri'na dârâjhât, ta' mèlè jhâ' ana'na sapa. Koros, lempo, padâ. La ta' mèkkèr jhâ'. Yâ kan calon kan bâdâ duwâ', bâdâ sè koros, bâdâ sè lempo. Kèng mennang sè koros. Kèng sè lempo mangkèn la apolong. Yâ arapa dâ' iyâ? Jhâ' ghun permainan, betul? Jhâ' ghun pèlèyan permainan. Sampèyan pola mè' dhâddhi presiden ghu'-lagghu'. Pas tol dinna' rè, tol, wah. Mohon maaf. Perkembangan zaman itu ndak bisa ditebak, loh. Dulu, lembaga pendidikan itu paling rendah itu apa? SR, sekolah rakyat. Atau kemudian dirubah menjadi SD. Setelah itu ada lagi TK. Setelah itu ada lagi PAUD. Sekarang sudah ada lagi apa? TPA, Taman Penitipan Anak. È kamma? È Pakong bâdâ pon, è Seddur. Kaulâ ri'-bâri'ân acaramah launching sekolah itu. Taman Penitipan Anak. Duh, ya Allah. Dâ' remma dâ' budi rèya. Taman Penitipan Anak. Nèka pon, enga' HP nèka. Masya Allah, sudah dahsyat, aghâbây napa bhâi bisa. Betul? Dahsyat ampon teknologi. Pas dâ' remma 20, 30 taon lagi. Bângsana nèka sè nè'-kènè' nè. Jhâ' mangkèn ampon enga' mangkèn. Oh, ya Allah, luar biasa mangkèn. Eppa'na dâng-bâdâng bâ'na kan. Jhâ' bapa'na cè' konana, SMS kana ta' tao. Kor la bâdâ HP amonyè èangka'. "Halo, apa, Pak?" "Tao, bâdâ ka butol. Nèka la ngallè ka gelas. Marèn ngallè ka colo' ghulâ, nè." Dhunnya sè nèka kèya, kan bâdâ orèng Polagan pas ngoca' sè nèka, "Guru, aro lambâ' soghi, ro. Satèya, tompes la. Aro lambâ' rèng ta' andi', ro. Satèya, jârâghân." Mangkana sè ghi' ta' lem soghi, dina, dântè' giliran bhâi. Ghu'-lagghu' pagghun dâpa'. Napa polè pas rèng mèskèn pas sabbhâr, ghu'-lagghu' bhâkal maso' sowarghâ 500 taon sabellunna rèng soghi. Amin. Kèng ta' kèra endâ' makè patabâr mèskèn. Pagghun, terro dhâddhi orèng èngghi. Soghi nèka padâ bân nèka nè, aèng. Dâ' remma aèng? La yastaqimu ala halatin wahidah. Air itu tidak pernah menetap dalam satu keadaan. Nè, konè', anè, bernèng. Ènom bi' ghulâ. Dhâggi' konèng, rè. Jhâ' akemmè ghulâ. Kan iyâ. Padâ bân bu-ibu, rè. Guru, ngennèng arèsan. Sih. 30 juta. Ghâjâ' mèsem, nè. Makè dâ' orèng, mèsem. Arapa? 30 juta. Pas èparèksanè bân sè lakè', "Napa, Dik, ma' mèsem tok?" Pangoca', "Arèsan, Mas." "Nèng bârâmpa?" "30 juta." "Jhâ' ngabhunga, Dik, otangnga 50." Ghi' buru mèsem, la marongo. Berarti ghi' korang 20, ya. Apa yang mau dibanggakan? Betul? Nah, mangkana dhâri nèka, adik-adik yang punya prestasi di sekolah, jangan terlalu dibanggakan. "La tafrah bi awwali ma tara, fa innal fajra awwaluhu kadzib." Jangan kau pernah berbahagia dari apa yang kau lihat pertama kali, karena fajar yang keluar pertama kali itu fajar kidzib, bukan fajar shadiq. Sè budhu, Tina, jangan putus asa, nang-tennang, nang-tennang. Makè budhu, andi' kalebbiyan. Napa kalebbiyanna rèng budhu? Jujur. Jujur rèng budhu. Kan mangkana dimma bâdâ haddamma kèyaè alèm? Ta' adâ'. Haddam kèyaè du-budhu, èpatoro'è pèssè, ta' lowang, jâ. Coba pategghu' ka sè pènter. Adâ'. Lu jâ' la santrè, ya. Ta' mon santrè lambâ' para rabu. Santrè lambâ' panèka tundhu' nèng, èsoro asapowan molaè ghu-lagghu. Asapowan terros sampè' sore. Mon mangkèn, alhamdulillah, soro asapowan. Ghuruna ghi' ta' nyèngghâ, nyèngghâ kandhâ, pon. Èngghi. Paon kèyaèna, ta' mèlo jâ. Pangoca', "Bocah kolang jârèya ma' paona nèng ghuru nèka la. Adhu arapa? Dhu jâ' èlmona èbâghi. Apa lè ghun paona?" Adâ' nyamana ana' jaman now. Murid jaman now. Mangkèn makè ghuruna jâ' kancaèn. Makè ghuruna kancaèn. Mon lambâ' tako' nèng Imam Syafi'i ngajhi kètab Muwatta' ka Imam Malik. Nè, nè. Kertas kètab ghuru naonan. Tako' èkèdhing bân ghuru. Mon satèya, makè monyèn sokona èkèdhing. Èngghi. Ghulâ palèng ta' setuju mon pas bâdâ morèd amo-demo ka ghuru ro. Apa ro? Pas sampè' mengkritik ghuru, apa ro? Yâ mon terro nyarèya ghuru sampèyan sè ta' andi' sala, jhâ' nyarè polaghân, nyarè ka attas langngè', nyarè malaèkat. È dimma nemmowa? Enga' ghuru nè, ini guru juga manusia, bukan hanya rocker yang manusia. Bener? Kiai juga manusia, bukan hanya rocker yang manusia. Dhâddhi, sampèyan nèka tundhu' ka ghuruna, apa sè èkadhâbu, selama bukan pekerjaan merintah maksiat. Mon bânnè maksiat, ampon. Pelajaran, makè bâji', la jâ-kajâ matematika, ro. La jâ-kajâ, dhi. La torot, makè matero, la, ini. Iyâ pola mè' manfaat sè dâ' iyâ. La ta' lem ngartè, dâlâ makè bukun dâlâ ibu dâ' iyâ. Ta' lem so'-maso', iyâ la dina la to. Bâdâ pangajaran, pelajaran bhâsa Inggris ghun lebur ka bibir ghuruna. Ma' lè'-palè' dâ' iyâ. Oh, ngartè ta' ngartè? Iyâ la dina jâ' nyaman la budhu dhi bâdâ remma'. Ah, ta' èngghi. Iyâ la dina, makè budhu, kèng dâr barokah, dâr manfaatta. Lakè'an, wahai binè'an, sampèyan mon andi' èlmo, nèka bâsaghi, larang, Lè'. Nèka nè, Fit, kèng bân rèng Blumbungan pakon èkoca' Aqua. Makè aku jui, Aqua. Nèka ta' dâpa' saliter, ghun 600 mililiter. Nèka aèng arghâna 1.500. Bhender? Mon è bandara, 25.000. Ta' tao ka bandara berarti. Mon è bandara, 25.000. Dan itu botolnya lebih kecil dari ini. Mon è pesawat, bisa 50.000, bisa 100.000. Mon kadhâng nèka, mon è pesawat. Èngghi? Pon. Pas sampèyan ngala' aèng, è kamma? È tèmbhâ. Ngala' aèng tèmbhâ. Ghâruwa èssèna 7 liter, èjhuwâl 10.000, ta' paju jâ. Anapa? Karna aèng sè bâdâ è tèmbhâ tadâ' èlmona, kèng aèng mineral nèka bâdâ èlmona. Èseddhing èlmo, larang. Dhâddhi sampèyan larang, ghuru. Mon budhu, ma' dhâddhi larang, jâ' makè abhâjâng lopot. Allahu Akbar. È budi tello'an. Allahu Akbar. Pèta panco'è cekcek dâina. Ta' paghighir ka cekcekka. Ta' tojâ' rèng abhâjâng. Sè kanan pas neggur. Mon abhâjâng jâ' abhânta. Iyâ la bhâtal ghi. Sè kacèr pas ngoca'. Iyâ bhâtal kabbhi rèya kana. Imamma padâ budhuna, pas tolè ka budi. Dhâddhi ko' ghun karè kadhibi' rèya. Arèya mon budhu, è bâdâ remma. Apa? Mon pènter nèng alèm si. Wah, la dhâddhi MC la. Si. Si. Marèna apidato jârèya la. Si. Ngala' ka abana rèya. Abana penceramah. Yâ, pottrana la MC. Si. Èlaporraghi marè. Si. Ternyata la kowat mental. Si. Acora' bânnya' sè terro dâ' budina. Ya. Si. Mon orèng pènter larang, betul? Arè, pènterra lakè', bânnè pènterra binè'. Pènterra lakè'. Aqlul mar'ati jamaluha, wa jamalur rajuli aqluhu. Akalla rèng binè' rèya sè èpèkkèr ghân karaddhinna. Kan mon rèng binè' mèkkèr kan, komedo. Komedo. Hitam gara-gara pil KB. Ano, melangsing. Diet, diet. Diet, diet. Komedo. Kokona medicure. Pas sampè' ano, mandi, mandi apa? Susu, susu. Ano, kèro'-kèro' sakonè' sibuk. Duh, ya Allah, kerutan, kerutan. Bâdâ, ano, bola-bola, ano, gelembungan di bawah mata. Wah, ini berarti terlalu paya kok, rè. Paya. Arè kodhu, aduh, kan kapiye padâ. Wah, wah, mon sè lakè', adâ'. Kalambhi rèng binè' mon mellè jilbab, mon terro mellèya, kalambhina èsambi ka toko. Maso', enjâ', korang coklat. Dhinèng sè lakè', adâ'. Sarongnga teppa' ka sarong sabbhâr. Cap gajah duduk. La ta' jâgâ sakalè. Hei, èdingngaghi. Hei, èdingngaghi. Akalla rèng binè' ghân karaddhinan, beauty. Kèng mon rèng lakè', napa? Ghântengnga rèng lakè' bânnè dâri ghânteng bhâdhân, bânnè dâri beauty. Tapè apa? Akalnya. Sajân cerdas rèng lakè', makè jhubâ' mowana èkalebur bân rèng binè'. Makè Prabowo jârèya. Kan jârèya sè nèng seddhi'na anu kan Prabowo lempo jâ. Arè mon pènter, wuh, kabbhi nyarè. Carètana Kè Imam Mawardi, Doktor Imam Mawardi, Sorbhâjâ. Bârâmma nya? Bâdâ na'-kana' Sidoarjo, jhubâ'. Asakola nèng ITS. Jhubâ' kèng pènter talèbâ. Alamar sè Sorbhâjâ Sidoarjo nyarè rèng binè' ta' ètarèma. Dhi-budhina bâ alako migas nèng è luar negeri, pas ollè rèng dimma, jân apa Uzbekistan apa rèng dimma, pokokna raddhin, jâ. Pas èghibâ molè ka Sidoarjo, pas ètanya'aghi ngangghuy bhâsa Inggris bân rèng Sidoarjo. Ma' endâ' karo bân jâ' rèng cè' jhubâ'. Padâ majâwâbna sè binè' jâ. Mukanya unik. Mukanya unik. Dhâddhi makè jhubâ' bârâ' rabu ècapo' pènter. Unik. Kenapa? Karena bukan muka yang mendatangkan cinta dan kasih sayang, tapi justru cinta dan kasih sayang yang mendatangkan tampan dan cantik. Maso' Pak Eko. Sungguh? Sompa? Dharmatia? Ora, ora. Ah, dâi mana pidato kana'-kana'. Osa ro'-toro'aghi. Apa mon rèng apidato osa sasowayaghi, kè? Mènabi ka sè towa, ya serius, kè. Kama qala Allah Ta'ala fi kitabihil azizil karim. Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Rawahu Tirmidzi wa sahahahu an. Mon kadhâ' rèya, wa qala Allah Ta'ala. Wa, pangoca', dâ' remma sè apidato ghellâ'. Tao, akola malolo. Dhâggi' wah bâdâ mahasiswa, polana pènter bahasa ilmiah, pas tatemmo bân rèng tokang ngarè'. "Saè, Nom?" "Iyâ, Cong, alhamdulillah." "Kadhi ponapa prospek rebbhâ ka depan?" Karo pangoca' tokang ngarè', jhâ' pambri'na tondi ngarè', rè. Bâdâ binè'an santrè binè' molè ka romana. Embu'en bârâmpan ngoca' paleppa ro. Ngoca', "Kaifa haluk?" Mon ta' ngalto makè cèk-kocèk ka jârèya. Pangoca' arapa? Haluk. Jhâ' la norong napa? Luk mahaluk. Lanjut. Kol 10, 10. Iyâ, mayu. Tenang, tenang. Wassaha, dan dermawan. Hei, dermawan itu sulit. Anapa? Orèng nèka sè lambâ'â malarat. Ma' sanèka kèra, polana ècapo' panyakètta pao. Apa? Mana lagi. Dhâddhi orèng nèka sè segghut cerrè' gara-gara ècapo' panyakètta pao. Mana lagi. Korang malolo. Mon Rasulullah bânnè mana lagi. Ini lagi. Ini lagi. Ini lagi. Dalam hadis yang sahih, Rasulullah itu mon bulan puasa, "Wa kana ajwada bil khairi minar rihil mursalah." Nabi itu lebih dermawan daripada air, ya, angin yang berhembus. Nih, angin ini ser-ser kelesseran nih. Nèka lambâ'. Adâ' sè ngonjhâng nèka, ya, dâteng dhibi'. Dhâri sakèng lambâ'ân, ghulâ bân sampèyan sampè' maso' angin. Pas Nabi rè paghi' lambâ'ân bân angin. Oh, ya Allah. Èbèrri'na conto, ca'èpon Sayyidina Umar. Mon bâdâ pangemmès entar ka dâlemma Nabi, ta' toman molè dengan tangan hampa. Èberri' to. Sèttong bâkto, Nabi ta' andi' napa, tadâ' sè èbâghiyâ. Pas Nabi adhâbu, "Empèyan aotang obâng ghâllu ghi, ghulâ sè majârna." Malarat nè. Ta' bisa jâ. Palèng sè bâdâ apa mon bâdâ pangemmès dâri tèmor, ro? Sampèyan pas ngoca', "Saporana dâ' orèngnga." Dhâddhi pangemmès pas ngoca', "Arowa orèng apa din-dâdin?" Jhâ' rèng sè aberri' jârèya bâri'. Anapa? Capo' panyakètta pao mana lagi. Terutama, arèya lebih cerit daripada ini. Kena, lu, neng, neng. Mon nèka, mon berpikir logis ngangghuy akal. Mon nèka, mon berpikir ngangghuy perasaan. Sepakat. Mon rèng lakè' nè nang-tennang, mon rèng lakè' ta' patè wet-rowet. Pèssè èlang èko. Bârâmpa? 200, ya. Karèna, karè 800. Iyâ, la dinah jâ' karè 800. Nang-tennang. Mon rèya, andi' pèssè 1 juta, èlang 200. Sè pèkkèr sè 200 rowa. Pas ngoca', "Jâ' sakènga ta' èlang." Ghenna. Iyâ, mellang mon ta' èlang. Ghenna. Torè tanya'aghi bi' ghulâ binè'an. Jujur, ya. Kalian kalau jujur, saya doakan masuk surga. Andaikan. Lu neng-neng. Arè binè nyanyian. Andaikan ada masjid direnovasi. Kalian itu diberi dua pilihan, pilih salah satunya. Bersedekah 1.000 ikhlas, 100.000 tidak ikhlas. Mau memberi berapa? 1.000. Bilâ sè marèya masjid, dah? 1.000. Padahal engko' arè pertanyaan ghun mancèng. Ternyata betul, survei membuktikan. Ternyata memang benar, rèng binè' ini lebih cerit. Ta' bisa, jâ', ta' bisa, la, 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 jâ' ngalèng, la. La kadhung kalocor. Ta' bisa. Padahal bi' ghulâ ghun èpancèng, "Kalian kalau jujur, saya doakan masuk surga." Amin. Karena terro maso' sowarghâ. Can pangara jâ' sakèng ta' èberri' nga' nèka todus sè ngoca'. Adâ' kalocor. 1.000. Ètemmo jâ' cerrè'. Nah, pas ngoca' sampèyan, "Yang penting kan ikhlas." Ya, arèya. Ini jawaban klasik. Yang penting ikhlas, Kiai. Iyâ, mon asadaka 1.000 ta' ikhlas, mènta bhendhem, Bhing. Nemmo ta' senneng, èlang ta' kapèkkèran. Paghi' ta' èhlas, ta' kèng mènta bhendhem orèng dhibi'. Itu sebenarnya bukan ikhlas tak ikhlas, itu sebenarnya kèng èobâ bahasana. Sè bhendher apa? Èman ta' èman. 1000 ta' èman, 100.000 èman, maka sampèyan bhâkal asadhâka'a 1000 sè ta' èman. Nah, mon lakè'an enten. Iyâ, èdingngaghi, èdingngaghi. Mangkana, mon rèng lakè' mon terro asadhâka'a, sampèyan kodhu nyabâ' obâng tersendiri. Sampèyan andi' pèssè 1 juta, bâghi ka binèna 700.000, 300 sabâ' kantorna. Untuk apa? Bâdâ masjid bangunan, sabâ' 100. Nèka. Mon ètemmo. Nyombhâng bârâmpa bân, Mas? 300. Apo? Tapè itu ada, ini. Tapi itu ada manfaatnya perempuan kayak gitu. Apa? Pèssè nèka malè bhuto, malè bâdâ ollèna. Pajhât sengaja dibentuk dan diciptakan seperti itu. Rèng lakè' ta' patè abhânta. Mon ajâwâb sesuai pertanyaan, "Dari mana, Mas?" "Ini dari barat." "Untuk apa, Mas?" "Beli rokok barusan." Selesai. Coba mon binè. "Dâri dimma bân, Mbak?" "Ya, ko' ghi' buru dâri bârâ'na, ko' mellè bherrâs ghi' buru." Larang. Sala camporan. Sapa sè atanya bherrâs? Kèng dinah jhâ' ca'-koca'è rèng binè'. Anapa? Karena rèng binè' èpabânnya' bhânta, karena wanita yang akan mendidik anak. Mon rèng lakè' bânnya' abhânta, musibah. Karena sè negghu'â tèngka bârâmbâghân rèng lakè'. Mon nya'-bânnya' ghâllu abhânta, pas èkoca', acolo' binè'. Tèngghu, mon ngajhâr binè'an, sabbhâr, sabbhâr. Bân ana'na lèbât è pèngghir kobhurân. Aro apa, Bu? Kobhurân. Bâdâ apana, Bu? Bâdâ rèng matè, Na'. Atanya polè, "Ma' matè, Bu?" "Iyâ, mon ta' matè polaghân possa', Na'." "Sapa, Bu, sè pamatè, Bu?" "Allah." "Bâdâ dimma Allah, Bu?" La ta' tao sè ajâwâb, mayu mon mellè pentol, ju. Arè mon binè'an. Arè, maghi ghuru kellas bâbâ, TK, PAUD, kan binè' ta' kèra lakè', ju. Anapa? Rèng binè' nèka sanggup. Makè na'-kana' nakal. Ndak. Sènga'. "Nak, jangan keluar, jangan keluar, jangan keluar. Duduk sini, duduk sini. Ayo, ayo, duduk sini." Karowa makè sènèka, ta' stres rèng binè'. Anapa ma' ta' stres? Bâbudhu-bâbudhuwân. Ngaghâ' lessowa bu-ibu, arojhâk, Pak. Coba mon lakè'an, pangajhâr PAUD. Terros, terros, terros. Mèrèng maghi lè'èr gimana? Anapa? Karowa nèng YouTube kan bâdâ, Guru. Karena memang otak wanita itu, otak tengahnya lebih tebal daripada laki-laki. Pon, terakhir. Aduh. Ma' bâdâ din-dâdina kènè. Terakhir, wa husnul khuluq. Ya, husnul, apa husnul khuluq? Akhlak bagus. Kèng mon akhlak bagus nèka. Kèng mangkèn nèka akhlak pon ta' begitu diperhatikan bân na'-kana'. Aèng nèka lho, nga' nèka nè. Nèka nè bhender. Nèka ghâmpang, pon lambâ' carana nyabâ' bhâsa nèka. Mon mangkèn na'-kana' parpa'an bâdâ acara mantènan, sè towa pangoca', "Aèng ka ruang dua, Cong." "Ya, Nom." Ajhâng-onjhâng mangkèn nèka lap-hèlap mangkèn. Bânnya' orèng ngonjhâng ceramah ka ghulâ, ghuy messenger, inbox. Sala bhâsana para rabu ghu sopan. "Tanggal 25 kosong apa tidak, Kiai?" Jawab. Yâ, sapa rè? Sala nyamanna nèka para rabu, mon è Facebook kan cem-macem, bânnè nyaman dhibi'. Yâ, kakellangan. Jadi begitu. Ma' bisa. Nèka korang akhlak. Lah, kaulâ minta tolong ka sampèyan, mon kèng jhât ajhâr dâri Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad nèka lambâ' pernah èpatoro' ka orèng binè' asmana Halimatus Sa'diyah, dâri Bani Sa'ad. Anapa ma' èsosoè Halimatus Sa'diyah? Karena Bani Sa'ad nèka yang masih menjaga orisinilitas bahasa Arab. Orisinil bhâsa Arab nèng Bani Sa'ad nèka. Empèyan mon entar ka Mekkah, bhâsa Arab nèka salbut, Pak. Bânnè bhâsa Arab kita itu. Min, man ro, min. Cari apa? Isdawar. Apa isdawar? Pas nga' isdawar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ha, isdawar. Ghulâ nga' lèngan. Apa isdawar itu? Isdawar. Ternyata bahasa isdawar itu cari apa? Nyari apa, bân? Butuh apa? Isdawar. Bâdâ sè sennengnga. Istibghah. Mon istibghah ghulâ ghi' ngartè. Tibghah. Artèna bâdâ sè èsarè. Dawar jârèya apa? Isdawar. Istibghah. Mon ghâruwa kan biyasa, anu ghâruwa. Alif wa nus. Alif wa nus. 1500. Nus, saparo. Nisfun ro lho. Lobâr, Pak. Nus. Ghulâ nus è Mekkasân jhuko'. Dhâddhi ta' tao ghulâ jâ' napa. Mangkana, yang orisinil, bahasa Arab itu masih original di Bani Sa'ad. Artinya napa? Nabi Muhammad ghu'-lagghu' malè èpatao bahasa Arab yang betul-betul asli Arab. Padâ bân Madhurâ. Madhurâ nèka na'-kana' mangkèn la ta' tao ngangghuy bahasa Madhurâ sè bhendher. Bhendher? Jâ' masa' bâdâ rèng ajhâng-onjhâng ka ghulâ sennengnga. Tapè pamator. Ponapa? Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Bâh. Mèkkèr ghulâ. Dâ' remma rè kana'. Nèka bâdâ ceramah dialogis, ngajhâk dialog daerah Dâjâ. Mahasiswa sè ngonjhâng. Ajunan terro ngonjhâng abdhina. Bâdâ remma. Akhèrra ghulâ jâwâb, "Tangghâl sanapa, ghulâ?" Jâ' ngartè.